Вулатпӑр тата вылятпӑр. Сӑмах кӗвви усӑ курса хайлава илемлӗ вуласси пирки пырать. Республика шайӗнчи конкурс кӑҫал пӗрремӗш хут иртрӗ. Ӑна вырӑс драма театрӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Она как скрипка на моем плече, И очень сложен смысл ее гармонии, Но внятен всем и каждого томит, И для нее никто не посторонний. Софья Толстова илеме сӗрме купӑспа танлаштарать. Тӗп шухӑшне ӑнланма ансат мар пулин те вӑл кашни ҫын чунне савӑнтарать, хӑйӗн патне туртать. Давид Самойловӑн пултарулӑхӗ мана питӗ килӗшет. Ҫак конкурса та эпӗ унӑн «Красота» сӑввипе хутшӑнатӑп. Вӑл ман чуна тыткӑнлать. Илем пирӗнпе юнашар. Ӑна курма кана пӗлмелле. Софийӑпа Настя иккӗшӗ пӗрле сцена ҫинче пӗрремӗш хут. Ҫапах та пӗр-пӗрне пикесем аван ӑнланаҫҫӗ. Малалла та пӗрле ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Давид Самойловӑн сӑввине выляма ҫӑмӑл. Унӑн сӑмахӗсем кӗвӗ ҫине выртса пыраҫҫӗ. Анчах кирек мӗнле сӑвва вулама тата выляма пулмасть, ҫавӑнпа сӑвӑран нумай килет. Хӗрсем сцена ҫине сӑвӑпа тухрӗҫ пулсан Дмитрий Трофимов калавпа тыткӑнларӗ. Вӑл Виктор Астафьевӑн вырӑс пахчине халалланӑ хайлавне вуларӗ. Вырӑс халӑхшӑн, вырӑс халӑхшӑн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗшӗн пахча яланах питӗ пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Ют ҫӗрте те, вырӑнта та, салтак чухне те, вӑрҫӑ чухне те вӑл яланах ҫынна тӑрантарнӑ, йывӑр вӑхӑтра пулӑшнӑ, килти ҫемье пирки аса илтерме пулӑштарнӑ. Уйрӑмах ҫӗрулмие мухтать автор. Унпа темле апат-ҫимӗҫ те пӗҫерме пулать. Вулатпӑр тата вылятпӑр конкурс виҫӗ номинаципе иртрӗ. Вырӑс тата совет классики, чӑваш композиторӗсемпе писательсен, поэтсен хайлавӗсем. Ах, ҫак ырӑ ҫуркунне тӗлӗнтерет ҫынсене. Пулать вӑл ҫулта пӗрре, килӗшет пире. Кашни номинацинче ҫӗнтерӳҫӗсемпе лауреатсене палӑртрӗҫ. Малашне конкурса кашни ҫултах ирттерме палӑртаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.